Ŋuɔ̱k yɛth i̱ cäŋ ba thil ŋuɔ̱k, it's fine. Yeah, yeah. Kɛ cäŋ mɛ kual lun ni jɛ mɛ bɛ ku lɛl di tɛli. Yɛ. Moyɛ kɛ thɔm ji̱n yɛn iri yaŋal ben tɔm moyɛ ŋa kɛ thɔm cɛ bi ja̱a̱ny. It's about 30 minutes kɛ mi ci ŋuan ɛlɔŋ kɛ bikɛ la 20 some minute mi ci kɛ ja̱a̱ny ɛlɔŋ. Cɛ bi ja̱a̱ny ɛlɔŋ ba bɛ la nɛn music in tit. Yeah, say 20 minute. Cɛ bi ja̱a̱ny ɛlɔŋ kɛ 20 minute. Min ben ŋäraar thaban ɛ dun kuɛ share walɛ mi wɛ a nyɔk ɛ jɛn walɛ mɛ ɛ ɣɔn 19, run ɛ ɣɔn 20. Cɛ rɛ mi cia ŋa̱c, tanɛ kɛ muɔ, ta̱a̱ kɛ muɔ yi̱t kɛ tanɛ kɛ muɔ yi̱t kɔn i̱ te kɔn kä Midwest, kɔn i̱ diaal te kɔn kä Midwest. Mani ji̱ Utah, tanɛ kɛ muɔ yi̱t kɛ wunɛ ni banɛ wä, well, Ban dämandan banɛ welcome ni Doctor Galia, banɛ jɔ welcome, banɛ welcome Arun, kɛ Saturday, banɛ welcome to United States, banɛ welcome to Lou community kä United States, banɛ welcome to Nuer community kä United States. Go̱rɛ ɣöö yɛn kua̱r Nuɔ̱ɔ̱ri diaal bia wä, amäni kuäär Jikäny, amäni kuäär Pangak kɛn kua̱r diaal. Go̱rɛ ɣöö bia wä banɛ Doctor Galia banɛ jɛ wä welcome, kɛ ɣöö Doctor, banɛ welcome kɔn diaal. Cɛ Doctor na ni ci gɔ̱a̱r mi gɔ̱a̱r Doctor la rɛ ni na pany, Doctor la moc na kɛ wal kärɛ na. So Doctor deserve Doctor kɛ ɣöö jɛn ciötdɛ jɛn Doctor ɛ mi cɛ gɔ̱r lap Doctor. It's not about ɣöö tɛkɛ PhD mɛ banɛ wä welcome. No, it's not. It's about Doctor, mɛ mɔni Doctor pany. Mɛ ci na kɔ luakä cɛ nuɔrä, cɛ kɛ kɔ rialikä. Ban Doctor Galia Arun, banɛ jɛ welcome. Kä United States, kä State of Nebraska. Banɛ jɛ welcome thin, banɛ wä thin kɔn diaal, banɛ wä welcome, wɛ wä thuɔ, ban luc länɛ kɔn. So Arun, please take from your time, banɛ Doctor, banɛ jɛ wä welcome. Welcome to United, welcome to Motivation and Awareness, ɛŋän dɛ muɔr in den tɔn duf, kä Motivation and Awareness, cɛ ner kä Uganda, kä Kenya, kä Ethiopia, kä Libya, gua̱thni diaal tanɛ thi̱n cɛ ner kä United States kɛ run waŋ kä cɛ ner kä South Sudan kä thiaŋ. News ti kɔn wanɛ thi̱n. Ca wur mi cɔal a Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ kä justice mëëdan cɛ rɔ kɔn naŋ a Makuei Lueth. Cuɛ rɔɔdɛ wä kueŋ kä Minister of Information kä ɛn jɛ ram mi na ruac kɛ ciör kumɛ, jɛ ram mi na lat nyin kumɛ diaal mi ŋäc secret ni kumɛ, mi cɔal kɛ nathik rasmi bi simu kumɛ, kä cɔal kɛ jɛ the spokesperson of the government, which is the government tongue, government mouth, government plan, government everything. Kɛ ɣöö nɛ dan ɛ bi ɣɔɔ kulɛ riɛɛr Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl kɛ nɛy tëë kɔn tëë ŋa̱c kɛ ɣöö ɛŋu mɛ ri̱i̱r rɔɔdɛ kä South Sudan. Makuei Lueth, Makuei Lueth, Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl, Michael Makuei Lueth. Ɛ ram kɛl kɛ nɛy ti kɔn in da̱kɛ South Sudan, kä ɛ ram kɛl kɛ kua̱r, kɛ kua̱r kɔn in da̱kɛ South Sudan. Muɔyɛ ŋa kɛ tham, muɔyɛ ŋa kɛ tham. Makuei Lueth mi cɛ yi lo̱o̱ bɛ yi nööŋ. Makuei Lueth kɛnɛ Duɔth Guir nɛy da̱rɛ wä ti. Cikɛ pɛn kä my line bäkɛ la̱r yɛ gɔaa kä mi wa la̱r yɛ. Mark my word, wiaa go̱rɛ jɛ bia jiɛ ɣöö thuɔ. Mark my word, cɛ la̱r yɛ mɛ. Bia go̱r bia jiɛ ɛn ɣöö a thuɔɔnɛ ca la̱r a ka tɔaŋ ni dɛŋɛ. Ɛn ɣöö wur in cɔal ɛ Makuei Lueth. Kɛnɛ wur mi yɔal Duɔth Guir ni da̱r ti kɛnɛ kɔn ka̱p kɛ kumɛ Kiɛɛr kä kɛnɛ ti kɔn in ka̱p kɛ South Sudan kä kɛnɛ ti kɔn ti la̱r kɛ ɣöö ŋu mi lɛ rɔ wur jiäŋä kɛnɛ wur nuɔrä. Wur mi yal a Makuei Lueth kɛnɛ Duɔth Guir. Wun da̱rä wä ti, ɛ kɛn nɛy ti kɔn in ka̱p kɛ kumɛ kɛ South Sudan, kɛn kɔn in ka̱p kɛ Kiir, kɛn nɛy kɔn mɔc Kiir ɛ plan nɛ, kɛn nɛy kɔn mɔc kɛ Kiir kɛ ɣöö bi Kiir bɛ tëë kuäärä ma cäŋ walɛ mi. Ci Makuei Lueth cuɛ rɔɔdɛ wi̱i̱ mëëdan ɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ South Sudan bɛ ŋa̱r ŋa̱r a Makuei Lueth. Cuɛ rɔɔdɛ kueŋ kä Minister of Justice. Cuɔ nööŋ a Kiir ɛ kɛn Bor. Cuɔ nööŋ a la Minister of Justice. Cuɛ na bɛ mɛrɛ kɛ ti a larɛ wur a Luk Jɔa ti gɔr kɛ Luk Jɔa, cuɛ Luk Jɔa yiɛn ŋuɔ, cuɛ Luk Jɔa moc kɛ riɛk. Cuɔ kɛ gɔr kɛ ŋuɔt Luk Jɔa, kɛ ɣöö Luk Jɔa jɛ ram mëëdan. Ɛ cɛ kulɛ bä wany justice mëë kualɛ bä moc kɛ riɛk gɔr kɛ luk jɔak kä thany kɛ luk jɔak. Kä lɛr kɛ jɛn Makuei Lueth jiɔn luk jɔak thany kɛ kɛ bi rɔ thany thi̱n. Cu luk jɔak cuɛ rɔdɛ thany thi̱n. Ɛnɔnɔ cuɛ bä ti ŋuɔ cuɛ rɔdɛ kuɛ Makuei Lueth. Mëë cɛ bɛ nyɔŋ ɛ bɛ South Sudan bɛ dä bɛ 91 bɛ col. Cu Makuei Lueth cuɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛɛn cuɛ rɔɔ kueŋ kä spokesperson duŋ government. Cuɛ la jɛn Minister of Information kä spokesperson of the government Michael Makuei Lueth. Mëë cɛ rɔɔdɛ kueŋ thi̱n in wian bäkɛ lar yɛn wär kɛ kui̱ yɛn kɛ. Bäkɛ lar yɛ information ni kɛ kui̱ yɛn kɛ la gɔ̱rä kɛ piny. A ra la mo̱rä kɛ galam yɛ information lar jɛ la gɔ̱rä piny run bɛ guɔ̱ɔ̱r. Makuei Lueth 2013 lɛrɛ Makuei Lueth kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ Garɛ Buɔr. 2013 lɛrɛ Garɛ Buɔr lɛrɛ Makuei Lueth kɛnɛ wur mi cɔalɛ Kuɔl Manyaŋ. Wä dhɔ thok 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 danɛ bɛ da̱ŋ wälɛ mɛ bi na te dɛkä ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛnɛ wur mi cɔalɛ Makuei Lueth. Kɛ planner mɛ kɛ riɛn mi kulɛ ran security nɛ tɔm ni duɔth guɛt. Mëë ca cäpä kɛ nɔnɔ ci ŋut tëëdi. Ci Makuei Lueth cuɛ mëë cɛ ŋa̱c ɣöö cɛ kula nath kɛ rasmi cɛ ɣɔɔ ku nyɔrɛ ba 91 ba col. Cuɔ nana ɛ wur mɛ cɔalɛ Makuei Lueth. Kɛ plan dɛ kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. Bia kulɛ ŋa̱c ɣöö lar yɛ mɛ ɛ gua̱a̱dɛ kä bia wä go̱r kä information ni bia jiɛm a ji̱ ram mi guuri news kä guuri ŋɔa diaal. Ci wur mi cɔalɛ Kuɔl Manyaŋ cɛ lar nɛnɛ kumɛ mɛ cɛ pel. Kɔn nuɔrɛ cakɔ pel bia kɔn Jinubin cakɔ pel bia kɔn ŋa̱c yɛn nuɔrɛ ɛn wä bia liŋ a gɔaa liŋ a jiɛ ji̱ thun. Bia kɔn ŋa̱c yɛn nuɔrɛ wun nɛnɛ min nɛ kɔn luŋu. Wur mi cɔalɛ Makuei Lueth cɛ wä kɔn cakɔ pel kumɛ cɛ pel kɛɛliw. Kumɛ cɛ pel cɛ jiɛ. Banɛ cɛ päl. A jɛn Makuei a jɛn wur cɔalɛ Kuɔl Manyaŋ. Kuɔl Manyaŋ ka yɛn. Thil ram mi ciɛ mɛr yien kä ka mɛr naŋ ba wä yien ba thiec kä ji̱n ŋu kueth yi kumɛ yi kumɛ pel ɔ. Mi ya lar ɛ wur Bar Kadhal. Mi ya lar ɛ wur nuɔrä ɛn ɣöö ci kumɛ yɛ pel yɛ yien ni cuŋä. Bar Kadhal kɛnɛ wur nuɔrä mi ya lar ɛ kɛnɛ kumɛ yɛ pel yɛ yien ni cuŋä. Nɛy tëë kɔn kä mɛ raan Equatoria mëë yan kɛ wur i̱ cɔal i̱ Kilisto mëë ca lar ci kumɛ pel cuɔ yien. Mëë lar ɛ kumɛ jiɛm a yɛ cie nath cuɔ yien. Mëë ca lar ɛ wur mi cɔal ɛ Ŋuin Guer, Aguer Ŋuin kä ja̱a̱ŋ cɔal ɛ Ŋuin Aguer dɔ̱ŋ ba ŋa̱c ɛ gat kɔn ŋa̱c kɛ gat ja̱a̱ŋ politician ɛ. Mëë cɛ lar ci kumɛ yɛ jiɛk kä nɔ, kumɛ yɛ jiɛk kä ran nɔ rɛm Bar Kadhal cuɔ yien. Mëë ca lar ɛ gat ɛ buɔr ɛ kumɛ yɛ jiɛk ram ɛ yien kɛ. Ca lar kɛn kumɛ yɛ jieth ram mi yiɛn Kuɔl Manyaŋ kä thil ram mi yiɛn wur mi cɔal ɛ Makuei Lueth. Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ nyɔk jiɛɛn pan. Mëë yɛ guiyɛn wä jɛn ɛ minister of nath kɛ rasmi bi sim kumɛ ca ŋa̱c ram mi nyuɔn kumɛ jɛn. Kä ca ŋa̱c wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ wä Makuei Lueth kä ci nuɔ̱ɔ̱ri a waŋ diɛl ɛ bä gaarä buɔɔrä kɛ nak kɛ na. Ci Makuei Lueth yɛ juɔl ɛ nyɔk ɛ cuun ɛ math cuɛ wä bɛ loc kɛ justice. Ko bä Riek Machar bɛ wä kum. Bä ka nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ya yiɛn ba kuɔmä ŋän Makuei Lueth bä la Minister of Justice bä ka kuɔmä ŋän. Mëë nyɔk guiy a nɛn a Dɛn Tuaŋ ci Dɛn Tuaŋ wä ɛ gaarä Makuei Lueth ɛn Makuei Lueth bä ka nuɔ̱ɔ̱r na nɛn tädi. Ci Dɛn Tuaŋ jɛ information a kam ray ɛn a jiɔ Makuei Lueth bä ka nuɔ̱ɔ̱r na ta pany ma wä jɛ kä justice wɛ na ka nuɔ̱ɔ̱rä. Ca nɛn a Makuei Lueth. Mä i̱ Makuei Lueth wi̱i̱ jɔk kueŋ piny cɛ guiɛn ɣöö te ɣɔɔ kɛ mi jiök kɛ wäl mi cia bi, mi ci na bok kɛ election. A kɛ yɛn a South Sudan bakɔ riɔp bakɔ gɛr ɛn South Sudan. Cɛ den ɔ gɛr kɛ kumɛ. Cɛ ŋu lɛl a Makuei Lueth. Cɛ jiɛɛn a Makuei Lueth. A walɛ mɛ thiaŋ cɛ rɔɔda yɛn nu jɛn kɛ rɔɔdɛ cɛ rɔ kuany la bo. Ɛ jɛn mi cɔal ɛ parliamentary kɛ ɣöö go̱rɛ ɣöö bɛ ŋɔak kulɛ path ba ya path kɛ parliament. Muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm yɛn nuɔ̱ɔ̱rä, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm ni naath, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm ram raan, muɔ̱ɔ̱ŋɛ kɛ thäm. Cɛ ŋu lɛl ɛ Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ nyɔ jiɛɛn cɛ rɔɔ kuany la bo a parliamentary jɛn ɛ bɛ la kuäär parliament. Kɛ ɣöö bɛ kulɛ path ŋɔak diaal bɛ wee lɔw ɛ ti ɛ ca kɛ path ni kɛ parliament. Bɛ wä wee lɔw ɛ ti ca kɛ path ni kɛ parliament. Ɛn ɣöö ba ŋa̱a̱ŋ ŋuɔ̱r ba ŋa̱a̱ŋ nɛ ba luŋ ca kɔ lo̱w yikɛ thuɔ̱k. Lɔw ya rial kä kɛn ji̱ kɛ thuɔɔn lɔw cɛ kɛ rial kä ma kuɛ lueth kɔn ba nään na ba nään nuɔrä ba cam na ba ŋu lɛl kɛn ja̱a̱ŋ cɛ kɛ jɔl kɛ lɛn cɛ kɛ gɔ̱a̱r piny ji̱ kɛ thuɔɔn tɛ̈ri pay wɛɛk kä wä ba kulɛ path di ŋɔa. Kɛ jɛn ɛ jɛn kuäär ma kuɛ lueth. Ɛ jɛn kuäär South Sudan cɛ Kiir. Kuäär South Sudan ɛ ma kuɛ lueth cɛ Kiir. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ a duɔth guer. Ɛ lap secretary lap raan am nidɛ. Guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ a duɔth guer. Nɛ yɛ ti. Nɛ yɛ ti. Nɛ da̱a̱r wä lac ŋɔth yɛ ti wunä. Ciaŋ kɛl mi wiaa waŋdun pal wiaa guɛy lɛɛr. Bia kä ŋa̱c ɛ ɣöö ram mi ciɛ study gɔaa ɛ riɛw South Sudan. Bɛ jiɛn ma kui̱ ɛ thil ti ma bär ma ni̱n ɛ thi̱n ɛ ma kuɛ luɛth kä bɛ jiɛn wä duɔth guer ti ma bär ma ni̱n ɛ thi̱n. Anɛn ɛ däk nuɔ̱n naŋ nanɛ kä rɔm ɛ ji̱th kɛmɛ. Nɛ naŋ nanɛ kä wä ba dhɔr päl ba na bok ɛ tɛ yarä mɛ. Tɛkɛ gat da̱rä wä, gat da̱rä wä ti lat yɛ ti ni ciaŋ ti wun ti kuën yɛ ti cäkɛ jɔl study gɔaa gat da̱rä wä ti wun guɛy kɛ gɔaa. A jɛn dee lar yɛ wɛ̈ɛ̈n mɔ ma kuëë lueth a jɛn kä kumɛ cɛ rɔɔdɛ gɛr. From Minister of Information cɛ ŋa̱c cɛ jɔr yal kä yɛ ŋuat ya riöp thi̱n cɛ rɔ jɔk jiɛt yɛ rɔ nyɔk kueŋ kä min cɛ rɔ nyɔk kueŋ justice jɛn idan bɛ rul yal kä cɛ rul kä yal kä ci thuɔ cɛ rɔ nyɔk jiɛt ɛ pany kɛ wä ba duɔr pass bɛ election kulɛ pass. Bɛ kulɛ la nyɛn kuäär ba bi na wä kɛ election. Kɛ gat rɔ buɔr ŋa̱c kɛ no̱o̱ri kä kɛn riɛk mɛ a rial kä gɔaa buɔr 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 buɔr. Mɛ a rial kä riɛk gɔaa. Ba kapä kɛn nɛ riɛk mi ci buɔr nɛn thin nɛnɛ. Bɛ bar bɛ bar bɛ bar a karɛ nɛn riɛk mɔ. Bɛ cɛrɛ kɛ riɛr bia kɔlar gaja mɔ yɛ kɛ thɔm mɔ yɛ kɛ thɔm. Bia kä päläk kä yɛn ji̱ käny bia päläk kä kɛ walɛ mɛ riɛr mɛ bɛ lar bia päläk kä cä kui̱ ni yɛ. Lakin ɛ riɛr mɛ ya lar. Bia päläk kä yɛn ji̱ käny cä kui̱ ni yɛ lakin ɛ riɛr mɛ ca lar bia päläk kä yɛn ji̱ käny ayo ciɛ manä ji̱ käny bia päläk kä. Ciɛ manä ka ja yɛn ka jiö bia päläk kä. Ɛ riɛr mɛ bɛ lar ɛ bia päläk kä. Ca kulɛ lar ɛ ka ja. Ca na jiɛ wä na kɛ macin jäl na jäl na jäl na kɛ lany jäl na kɛ lany wä na kɛ lany. Ɛn ɛ wä na dɔr kä SPLA mɔ ɛŋɛ kɛ thäm. Ɛ wä na dɔr kä SPLA wä na nɛn kɛ na wä na kɛ lany wä na kɛ lany. Cɛ na guiŋ ka ja cɛ na guiŋ wä na cɛ thok ɛ käp cɛ na guiŋ wä na wur ka ja cɛ na guiŋ wä na ci wä na kɛ lany wä na kɛ lany. Cɛ yal cɛ wä garɛ nɛy ti. Cɛ wä rɛy duŋ ɛ nuäär. Cɛ kar kɛl wä ŋa̱n a ŋa̱n dhɔ nuäärä. Ɛ wä ji̱n dhɔ nuäärä. Ɛ rɛ ji̱n dhɔ nuäärä. Kä ji̱n dhɔ dikä. A jiɔk a rɔ ŋa̱n dhɔl ka jiɔk. Ɛ wä jiɔk Kiir jiɔk Kiir jiɔk Kiir. Ka dämaar jiɔk Kiir jiɔk Kiir. Ŋa̱c jɛ ma bi dhɔran däw. Ci la ti raar thin. Ma bi dhɔran däw. Ma bi dhɔran däw kɔn ji̱ känyɔ. Ci la ti raar thin jiɔk Kiir jiɔk Kiir. Ɛ ŋa̱c yɛ ka dämaar däw dee ti diaal wä ti wa wä däw dee ci bi kän ci raar thin. Taban example. Mi nani bi South Sudan däw cɛ kän thil kɛ bɔr thin. Mɛ bi na däk kä South Sudan bi na däk bi na giɛn piny nɛ. Cɛ la kän thilɛ bɔr mi te thin. So jɛn dee lar yɛ wä ma kuɛ luɛth. Jɛn däk South Sudan kä ŋot ɛ bɛ däk. Mɔ ɛŋɛ kɛ tham mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Cɛ yiɛth ni yɛn ji̱ käny mɛ ca lar ɛn walɛ example jɛn kɛ yɛ lon ɛ wä ji̱ käny kɛ ji̱ däk kä nɔw. Ɛ cu jɛ bi naŋ nɔ than a ba translate kɛ rɔŋ kɛn. Than a ba translate thaban ram kɛl mɛ ci riɛr mɛ ci yɛ lɛ lar kɛ example ɛ. Ɛn a riɛw te na dial thin tekɛ thin ji̱ Pangak mɛ te thin nyuɔn bany kɛ lɛ ji̱ kany. So nyuɔn bany kɛ ji̱ kany nɛ ti wä dɔɔr in dial tekɛ thin a duɔk guin ɔ kua wä lɛ bä dee wal ti lɛ kɛ ji̱ kany. Ti dak wä wal ti lɛ kɛ ji̱ kany kɛ rɔɔdiɛn. Lɛm no example mɛ ca lar. Ba lar cɛ lon ni wun ni ɛ ji̱ kany kɛ ji̱ däk kɛ nɔw. Cɛ lon ni wä ka jiök kɛ ji̱ däk kɛ nɔw. Cɛ jɛn. Lakin example mi ca lar mi bal dɔl na kä bi na muc kɛ fan kä bi na lɛ wä kä bi na lɛ kit jɛ lat kɛ ni jɛ ko example ca lar already. So min dee lar yɛ a jɛn wun ni nɛ wala ba rar ci mi ni kä ci dak kɛ thuɔ. Duɔth kɛ 10 minute ba rar ba bi jiön yɛn ni nɛ ma kuɛ luɛth. Cɛ rɔw nyɔk kueny cɛ wä kä parliament kɛ kui̱ wä nɛ nɛ parliament thilɛ raan ka̱n rial kä thilɛ ŋu minister jiɛk ɛ ya gän ɛ wal. Lakin wɛcɛ rial kä kui̱ wä ba lɔwkiɛn ba kulɛ pass ɛ kɛn. Ɛ mani wä ba ŋu language ba lɛl bɛ la wä ca pass ɛ parliament bɛ la wä gɔrɛ bɛ wä ya pass ɛ parliament. Bɛ mɛ gɔrɛ mɛ kuɛ liɛth bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ba ŋa yɛn bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ba ŋa kum bɛ wä ya pass ɛ parliament. Ko thilɛ kua kum ɛ na. So a jɛ nan in ben bab lar yɛ Makuei Lueth cɛ rɔɔdɛ kuany. A rɛwdɛ min dɛ diɛn a takä study tɛkɛ mi kuay study a kä Nuɔrä. A bɛ raar kɛ jɛ ɛ yɔɔnä walɛ mi wajɛ rial kä gɔaa kä ma ka jɛ luɔ̱ŋ rial kä gɔaa. I'm not gonna come out with it. Ca dee bɛ raar kɛ jɛ. So bɛ raar kɛ jɛ kɛ kui̱ ɣöö nɛnɛ cɛ jɔl kɛ study kɛ ɣöö ŋän duɔl a jɔal a jɛ study. Bä kulɛ bɛ raar kɛ jɛ cäŋ nɛn lat yɛ walɛ mɛ. Ɛ bä ŋa̱c yɛ mɛ study kɛ run mɛ guɛy lɛɛr kɛ run. Ɛ jɛn ɛ kualɛ kuay lɛ bi kui̱n yɛ walɛ mɛ thuɔɔdɛ jɛ nɛn kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ wä ŋum bɛ lɛ rɔɔdɛ duŋ ca yɛ ŋa̱c wä news ca yɛ dee lat ca yɛ dee bi jiö Nuɔrä news kɔn tɛn lɔ ba kɛ yɛ kɔ bä yɛ bi jiö news kɛ tin. Kä mi lɛ rɔɔdɛ jɛ nɛn. A jɛ ɛnɔ nam riɛk mi a benä. A cɛ bi la duram kɛl. A min bɛ min ba lar yɔɔnä walɛ mi wajɛ wä luɔ̱ŋ kɛ rial kä walɛ kɛ run kɛ muɔlä. A bɛ lar yɛ lap cäät in dhan bä kulɛ bä ruac thin. A wut in cɔal tɛkɛ bä lar yɛ lap cäät as normal as a human being, bä ruac as a human being palɛ ŋä kä yɛn ji̱ luaak Kuɔth. Spiritual ni yɛn kɔn a liɛŋ ɛ nyin kä yɛn gi̱th ni palɛ ŋä kä bɛ ri riɛr ɛmɛ kä lat jɛ kɛ wun ɛnɛ. I'm a human being, ŋän ɛ ŋäran. Ɛ carä kɛ yɛ ɛ ŋäran. Jiɛk lɔcä lat ɛmɛ jiɛ diɛŋ ɛ correct ɛ naath mɛ cɛ mɛ jiɛ cɛ lar ɛ ŋäran carä kɛ yɛ. Ɛ walɛ mɛ cɛ mɛ cɛ lar yɛ ɛ on 19 than a ba ji̱ wä ka cäŋ ka lar walɛ mɛ ɛ on 19 ɛ walɛ mɛ. Ɛ cäŋ kä 19 ɛ walɛ mɛ kä pay 6. So than a ŋa̱c kɛn wun ɛnɛ dɔŋ cäŋ bikɛ wee cäŋ dɔŋ ka ɛ lar. A jɛn dee lar yɛn walɛ mɛ. A cäŋ kä 19 kä pay 6. Bɛ than a la wä kɛ but dɛŋ kiri cäŋ kiri ɛ lar. A cäŋ kä 19 kä pay 6. Ɛnɔnɔ a jɛn gua̱a̱ nani nɛ min bä lar yɛ ɛn wiaa nɛ mɔ. Wur bä ruac thin spiritual issue, but cieŋ nɛ exist. Kä ŋän bä ca yieth ni exist nɛ bia ŋä päl kä latdä nɛ history mi ci tuɔ. Jesus mëë dan mëë gɔany kɛ jɛ. Jesus mëë gɔany kɛ jɛ mëë dan gɔny ɛ cie manɛ, mëë ŋap kɛ jɛ ŋap ɛ cie manɛ, cɛ ŋap Rom. Ŋap ɛ cie manɛ in Jesus. Kɛ cie manɛ in tëë kɔn ɛ cuɔ ŋap in Jesus. Kɛ cie manɛ in tëë cuɔ gɔany kɛ nɛ in juc pua̱nykiɛn. Cuɔ Rom ɛ jiö ji̱n ɛ wur ɛmɛ jɛn wur nan in pen kɔ wun ɛnɛ pen ji̱ wä bi la kuäär. Cuɔ Rom ɛ jiö wur ɛmɛ jɛ nan in pen wä bi ɣɔt bakɔ tekɛ pi̱th kɔn juc. Wur ɛmɛ jɛn wur nan in pen kɔ wun ɛnɛ kɔn ɛ bakɔ gɔw kɔn juc. According to ruacdiɛn in juc tëë kɔn ɛ ca lɛl ɛ kɛn ji̱ Israel. Ɛ kɛn nɛn ɛnɛ ram mëë pen kɛ gɔy kä mëë pen kɛ ŋɔa. Ɛ Jesus. Ɛ kɛn ɛnɔ. Ɛ kɛn ram mëë pen kɛ ti gɔw kä pen kɛ kuan kä pen kɛ miɛl. Ɛ Jesus. Ɛ kɛn ɛnɔ. According to the Jewish. Ɛ kɛn ram mëë pen kɛ miɛl. Ɛ Jesus. Ram mëë pen kɛ puaa. Ɛ Jesus. Ram mëë pen kɛ kuan. Ɛ Jesus. Ram mëë pen kɛ pi̱w. Ɛ Jesus. Ram pen kɛ bikɛ gɔw. Ɛ kɛn ɛ Jesus. Anything mëë a lɛl ɛ kɛn ɛ kɛn ɛ Jesus. After while mëë ca ku study na mëë ci na ku bi nyuur ɛn juc nɛn rɔɔdiɛn ci bi nyuur ɛn juc. Ca bi ji̱ Jesus thilɛ mɛ ikɛlɛ kɛ raan. Wur mi yɔalɛ Jesus thilɛ mɛ ikɛlɛ raan lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ wur yɔalɛ Jesus ca ji̱ thilɛ mɛ ikɛlɛ kɛ raan lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lat ni cuɔ̱ɔ̱ŋ dɛ wun ɛnɛ yɛn juc lɔw den kɛ lɛ gɛɛr gaat lɔw cikɛ jiɛ ti kɔn lɛt kɔn kɛ ti ŋuɔ gaat cikɛ gɔw gaat tɛ ti ŋuan ti wä jiɛk ciɛŋɛ dan kɔn juc. Gaat den lɛ gɔw kɔn juc gaat. Kɔn ji̱ juc gaat den kɛ lɛ gɛɛr ɛ nyin kɔn den ɛ gɔw mɔ ɛŋ ɛ tham. Kɔn nyin kɔn den kɛ lɛ gɛɛr den ɛ gɔw. Mëë ca guiy ɛ juc ɛ ruac ɛmɔ ca guiy ɛ ji̱th ɛmɛ jiö naan ɛmɛ. Ca juc ca wä gɔany kä kumɛ Israel, ca wä gɔany kä kumɛ Rom wä ji̱n ɛ. Ɛn ji̱th ɛmɛ mi yiɛn nɛ ta̱ di pany kɛ ciɛ yiɛn te di kɔn di kɔ gɔw kɔn juc. Min kual nɔŋ ni ɛmɛ jiö ni jɛ ta̱ kä study kä history. Bɛ la̱r yɛ gɔaa. Kɔn tɛkɛ dämandan mi a ŋa̱th nɛnɛ. Mi a puanɛ jiath nɛ. Canɛ puanɛ jiath kɛ run diaali. Canɛ ŋa̱th kɛ run diaali. Including ŋä den tɔaŋ ta̱a̱ thi̱n jal nɛ muth maarä wayɛ puanɛ jiath. But cɛ muth maarä yɛ nyɔk gueth mëë cɛ ŋa̱c wun nɛnɛ. Ɛ ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ cɛ gua̱n tɛ̈r cɛ bɛ nɛn. Cä muth maarä mɛ dee puɔn jɛ yɛ bɛ guath. Cɛ wä bä nyuur ŋä nuɔr. Ca yɛ bi puar. Kä ca bi te nɛn di puar kɛ jɛ. Dämandan puanɛ jɛ jiath kɔn kärɔɔdan. Dämandan ŋarnɛ jɛ ŋar kɔn kärɔɔdan. Dämandan gɔnyɛ kɔn kärɔɔdan. Dämandan canɛ jɛ puɔr jiath for no reason. Rum banɛ bɛ wee run kɛnɛ muɔlɛ gaar ɛ ram in puɔr jɛ jiath, ɛ ram in puɔr jɛ jiath. Banɛ kulɛ bɛ ruac banɛ cɛ kɛ juc cäŋ kɛl. Cäŋ kɛl banɛ cɛ kɛ juc. History mɛ bɛ ben, bɛ ben bɛ rɔ repeat cäŋ kɛl gan gan kɔn. Ba la na riɛr mɛ ji̱ bɛ mak mal mɛ di̱t. Ba la riɛr mɛ ca kɔ lar den tɔŋ. Ɛn wä nɛy tëë kɔn ya ji̱ a puɔr jɛ wä bi jiɛ kɛn final wä puar kɛn ram mɛ innocent jiath. Cäŋ kɛl kɛ history dan kɔn nuɔrä. Banɛ bɛ jɛ tɛkɛ dämandan mi yan a puɔr jiath. Kɛnɛ laat kɛ kɛnɛ jaakɛ canɛ puɔr jiath for no reason. Ci ŋän a profit. Ba lat ni jɛ yɛ future ba bɛ jiɛ gat kɔn wun ni gat mun a rɔ pal piny ci ɣɔw ku nyuur. Canɛ ku nyuur, canɛ ku nyuur kɔn gɔrɔ, canɛ ku study. Banɛ bɛ jiɛ tɛkɛ ram yan a puɔr jiath for no reason. Canɛ puɔr jiath kɛ ɣöö canɛ gua̱n tɛɛr canɛ jɛ guic. Mëëdan juuc ca ɛŋä yɛ kɛn ɛ wä nɛy ti kɔn in pen kɛ dhɔr. Pen kɛ bikɛ tekɛ dhɔr. Ɛ kɛ jalap ni kualɛ bä ca miɛɛr ɛ kɛn mɛ kulɛ yiëë jalap ni walɛ mɛ. Ku mɛ yi kulɛ bä yiëë kɛ jalap ni kɛ 1950, 1940 some, 50 something mɛ ba dhɔr yɛn kulɛ jiɛ kɛn. Ca kulɛ wä jiɛ jɔw kɛn ɛ gua̱n tɛɛr yɛn cɛ kula ji̱th ɛn gua̱n tɛɛr yɛn, gua̱n tɛɛr yɛn jalap. Ca kulɛ wä jiɛ jɔw kɛn ɛ gua̱n tɛ̈r yɛn pin kɛ bikɛ te dhɔr. Ɛ jalap nä nɛnɛ Suria, nɛnɛ Egypt, nɛnɛ mi cɔal Lebanon, nɛnɛ ɛ kɛn duɔl Arab tëë kɔn, ɛ kɛn tëë pen kɛ juic ɣöö dee juic dee te dhɔr. Ɛ Palestine kɛ dee kɔn ɛ pen kɛ juic ɣöö juic dee te dhɔr. Ca bɛ jiɛ kɛn ɛ dee pen kɛ ɣöö dee rɔ luäŋ dee kɛ la na. Ca jiɛ kɛn kɛ jalap ni cɛ ji̱thɛ. Ɛn ji̱thɛ mëë kualɛ gɔaa ni jiɛ kɛn ɛ jiɛ ni pen kɛ ɣöö bikɛ la naath. Ca wä jiɛ kɛn final ya lo̱k ɣän bɔɔn ya jiɛ kɛn ɣöö ca ŋap ni innocent person. Ɛn te tanɛ gatdan mɛ ŋap kɔn ɛ for no reason. Kä cɛ study ŋänɛ kä study ɛ gɔaa kɛ ɣöö bɛ kulɛ bi kuën yɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ gɔaa. Tɛkɛ ram mɛ ŋap kɔn ɛ for no reason. Banɛ ŋɛ̈ny walay, walay duŋ thilɛ jɛn, kɔn dee cop ni ro̱o̱ nhial kɔn nuäärä, duŋ thilɛ jɛn, kɔn dee tɔ̱ ri bup, dee ni pieth, dee dhɔran dee la pi kɛɛliw, dee la maŋga kɛɛliw, mi yan ɛ ŋap te di pany, dhɔran kɛɛliw, dee la jɛn ɣöö dee carä, dee tɛ ya̱a̱, dee rɛ jal thi̱n, dee tɛ ya̱a̱, dee rɛ ben ni ro̱o̱ nhial, dhɔran kɔn nuäärä, mi yan ɛ ŋap te di pany ɛ gatdan ɛmɔ, kɔn dhɔran nan, dee rɛ pärä kɛ döny lɔɔrä cäŋ canɛ jɛ pith. Ɛn gatdan ɛmɔ yan ɛ ŋap te di pany, ɛn gatdan ɛmɔ jɛn ŋap nɛ raan. Kä canɛ jɔl ŋäc wä nɛ ɛŋu mɛ ŋap kɔn raan kä jɛ. Canɛ jɛ kum lɔɔrä, ɛ kanɛ kum ɛ gua̱n tɛɛr. Canɛ gatdan, canɛ jɛ kum, ɛ kanɛ kum ɛ gua̱n tɛɛr. Canɛ kulɛ guic ni gua̱n tɛɛr ni kɔnɛ. Wanɛ guic ni gatdan, wanɛ guic ni gat kɔn. Banɛ gat kɔn, banɛ ŋap. Banɛ rɔ ŋap. Canɛ gua̱n tɛɛr, canɛ jɛ nɛn. Jɛn case in bä ruac thi̱n, kɛ payɛ mɛ, kɛ njuɔmɛ mɛ, kä bɛ explain gɔaa kä yɛn wärä. Ɛn wun nɛ nɛ kɔn, ŋap nɛ gatdan, kɛ ŋap nɛ rɔ̱dan for no reason. Canɛ gua̱n tɛɛran in ja̱ŋ kä kɔlɛ nɛ canɛ jɛ guic, guɛc nɛ nɛ puɔ̱ny kɔn for no reason. Ɛn gua̱n tɛɛr, kuɛ kɔlɛ ja yiëë kɔn kɔn kärɔ̱dan, kuɛ kɔlɛ ja ga kɔn kɔn kärɔ̱dan, kuɛ kɔlɛ ja kɔn nan rɔ̱dan kɔn kärɔ̱dan. For no reason. For no reason. Ko canɛ thuɔ̱k, canɛ päl, canɛ jɛ nɛn. Mɔ yaŋ kɛ tham. Ko canɛ thuɔ̱k, canɛ päl, canɛ jɛ nɛn. Ɛ run kɛnɛ muɔl mi wi̱c nyuur ma ji̱ ram mi ŋäc yi̱ mi nhɔw nuäärä mi wi̱c nyuur. Mua kuën ji̱ kɛn yal kɛ detail. Ɛn wun nɛnɛ from this, from this, from this. Ban mahakama ban lɛp. Ba mahakama bɛ lɛp. Bi lɛ mahakama ji̱ nuɔɔr. Kɛ ɣöö ŋa bi raa lɔrä. Banɛ bɛ nyuur run kɛ muɔlä. Banɛ mahakama banɛ bɛ kuɛn. Bɛ bɛ kuɛn yɛ lɔw ti kɔn i̱ ŋam nɛnɛ rɔɔdan kɔn kɛ rɔɔdan. Gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Cɛ gaat manɛ kɔn kä cɛ kɔn. Jɛn guam bɛ bɛ lar yɛ kä bɛ bɛ explain kä yɛ gɔaa. Bɛ bɛ kuën yɛ from the beginning until the end. Ram mɔ ɛ innocent. Bɛ bɛ kuën yɛ gɔaa. According to my study mi cɛ lɛl kä bi kuën evidence. Bi kuën evidence. Bi kuën evidence ni ti gɔw ti bi ŋäcnɛ ɣöö nɛnɛ. Raan mi ca kɔn kam example mi gɔaa ca ji̱thɛ ca kɔn ŋa̱p lɔrä gaar cuɔrɔ lɛ ŋa̱p lɔrä gaarɛ. Cuɔnɛ gaat manɛ kɔn lɛ ŋa̱p lɔrä cuɔrɔ lɛ ŋa̱p lɔrä. Kä ŋa̱c nɛ jɛ ɣöö nɛnɛ nɛ ji̱thɛ cuɔ betray nɛ rɛy ja̱a̱nɛ kɛ da̱ŋ wärä wä nɛ da̱ŋ wärä jälä kɛ nɛ da̱ŋ wärä wäl diɔ̱k diɛn ɛ jɛn gaarä kä cuɔ betray ram kɛ nɛ da̱ŋ wäl diɔ̱k ti nɛ da̱ŋ wäl diɔ̱k ci dee kulɛ nɛ cɛ nuɛl nuɔr. Ɛ ɣöö kɔn ɛ naan ɛ rɔ kɛ rɔ ŋa̱p ni rɔ̱dan. Ɛ jɛn in kulɛ jɔɔy in tɛdi. Mi but i̱ guiy rɔ̱ rac kɛ ji̱ Bentiu. Pua̱r nɛ ram a kɛl ɔ jiaal. Ci but i̱ guiy rɔ̱ nak Pangak. Pua̱r kɛ nɛ ram a kɛl ɔ jiaal. Ci but i̱ guiy rɔ̱ ruac kɛ na rɛy lɔkä. Mɛ ruac kɛ ma both ruac gal lɔkä ti ɔ kiɛn kɔn. Pua̱r kɛ nɛ ram a kɛl ɔ jiaal. Mi yi but i̱ guiy rɔ̱ ruac kɛ na kɛ rɛy ji̱ käny. Pua̱r kɛ dee ram a kɛl ɔ jiaal. Gaar can dee ku car ba ram a pua̱r, ram a ca pua̱r jiaal mɛ la pua̱r ri jiaal ni ciaŋ. Ba mɛ ikɛl mɛ no̱o̱ŋ dik ba bɛ kueŋ ni wi̱i̱dɛ. Gaar a pua̱r jiaal ŋu pua̱r jiaal exactly. Min pua̱r kɛ ni jɛ jiaal a luŋu. Dee ku kään thi kɔn i̱ bi dee nä. Kɛ ɣöö raan banɛ jɛ kumä kɔn mɛ kuɔm ni raan ɔ ŋukä kɔn raan banɛ puɔ̱r ɛ kuɔm thi kɔn i̱ bi dee nä. According to my understanding kɛnɛ my study ti cä muc nɛ jɛ study in keth nuɔrä kɛɛliw. Raan ŋam nɛ lɔr raan kuɔm nɛ lɔrä. Raan kum kɔn lɔrä sakit. Innocent man. Bɛ liw lap innocent kɛ bɛ tik lap innocent, innocent man ŋap kɔn ni jɛ lɔrä. Bi ŋä lo. Bi ɛ lo run. Bi cɛw bi ɛ lo. Bi ɛ kueth, it's up to you. Cä bä kɛ ji̱. Cä bä kɛ wä nɛ bi lat ji̱ ti gɔɔ ba wä lat ji̱ thuɔ. Ba kɛ wä lɛ waŋdu bi jiö jɛn ɛ kɛ mia ci dui̱rɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ba kɛ wä bi bɛ jiö gua̱n tɛ̈r wä jaa thi̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ba kɛ wä bi bɛ jiö ji̱ ram mi raan gua̱n tɛ̈r wä jaa thi̱n gua̱n tɛ̈r wä ŋa̱l. Ba kɛ raar wä mɛ kɛ bidio dee kɛ wä bi jiö nɛnɛ ram mi näk naath ɛ ŋu. Ba kɛ wä bi bɛ jiö nɛnɛ ram mi naan näk nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱l. Ba kɛ wä bi bɛ jiö ram mi kuëër in kual nyi nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱l. Ba kɛ wä bi bɛ jiö ram mi lo̱c ciaŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛ ŋa̱l. Cä bä raar kɛ wä nɛnɛ ɛ go̱o̱n ɛ kuäär kɛ te den tɔ̱a̱ŋ mɛ go̱o̱r bi mɛn ni rɔɔdu. Cä bä raar kɛ ɣöö tɛɛkɛ mi go̱o̱r ni jɛ kɛ ji̱ kɛ go̱o̱r ni yio̱w ku biŋ duɔl yio̱w kac jɛ. Cɛ jɛ ni biŋ raar ɣöö biŋ duɔl yio̱w kac jɛ. Cu bä raar kɛ ɣöö dɛn tuaŋ tɛɛ mi go̱o̱r ɛ go̱o̱r ɛ yio̱w kɔn go̱o̱r ba duɔl yio̱w go̱o̱r ɛ yio̱w kɛ mi cal ɛ Facebook. No. Cä bä raar kɛ jɛ ba raar kɛ ɣöö bä thuɔɔk bɛ lar. Aŋän jɔw mi ko̱k ko̱k mi bi lar mi thuɔk mi bi wä lɔcdu kɛ bi wä ji̱thdu kɛ bi wä go̱o̱r bi jiɛɛn run. Ca bä raar kɛ bi bä favor ji̱ ca wee kɛn ɛ raam ɛ ruac ɛ kui̱dɛ mi cä bi favor. Yes, tekɛ mistake ni a human being, but cä bi favor, but ba bä lat ni ɣöö ɛŋu kum kɔn raan ɔ. Jɛn ben ram ba bä lat ɛŋu näk kɔn dämandan ɔ. That's a jɛn ben raar ɛŋu näk kɔn dämandan lɔr mɔ. Thimɔ kanɛ ca puɔ̱ny nɛ mɔ. Thilɛ mɔ kanɛ ca puɔ̱ny nɛ mɔ yɛrɛ kɛ ji̱thɛ mëë dan thimɔ ka ca puɔ̱ny nɛ mɔ. A wee ji̱thɛ jɛ nɛ nɛ gɔnyɛ na ɛ ji̱thɛ bɛɛkɛ wä nɛ nɛ bɛ na bɛ mac ɛ ji̱thɛ bɛɛkɛ wä bɛ nyin a bɛ cam ɛ kɛn juc. Cuɔ gɔny in ji̱thɛ cuɔ gɔny thimɔ ka ca puɔ̱ny nɛ mɔ in ji̱thɛ. Ku jiɛn ɛ walɛ kärɔadu. Mi yiŋä bi guiy walɛ mi yɛn ɛ ti 150 ti cia ben ti. Wɛ a nyuɔrɛ kärɔadu mɛrɛ jɛ rar wä nyuur kärɔadu walɛ ka jɛ lar history kä ka dɛ pɛn thin kɛɛliw. Nyuur kärɔadu. Ɛn wur mi latdɛ ɛ ca puar jiath. Biɛ go̱r ɛn wä rɛ ŋa kä ŋu puar kɛ jiath kɛ jɛ mɔ. Pi tekɛ raandu mi ŋäc yi ca puar jiath. The same thing. Mɛrɛ naŋ wä puar raandu jiath ɔ. Bi rɔɔdu jiɛ tɛkɛ ram mi ci puar jiath. Kä mi guiy rɔɔdu ki ran puar jiath bä bi rɛ jiɛ tɛkɛ ram mi ci puar kɛ moc a kieth lɔrä for no reason. Ca bä kɛ ɣöö tɛ ram kua favor jɛ. Ca bä kɛ ɣöö tɛ muɔ mi go̱o̱r ba ŋä moc guɔ̱r. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛkɛ ram bi ŋä moc yio̱w. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛkɛ ram bi ŋä moc kuän. Ca bä kɛ ɣöö ba kɛ tɛkɛ ram bi ŋä moc kɛ ɛmɛ ci ŋä moc kɛ dee biaŋ wä moc kɛ thäm ŋuan yɛn biaŋ wä moc kɛ thäm kɛ ɣöö ya kac lar. Jɛn ben raar cɛ jɛn ben raar. Kä ca bä raar kɛ ɣöö jiɛ ŋu ba ŋu bä kueth ɛ ŋu ram mi jiɛ ɛ ŋu gɔaa cɛ jɛn ben raar. Ba raar kɔ ba bä lar ji̱ thuɔ̱k kä wun nɛ mi näk ji̱ kä mi bi kɔn nä ma gaat kɔn kä run banɛ wä jiɛ mistake. Ba raar ba bä nyɔn ni ji̱ duɔ̱ɔ̱p kä wun nɛ duɔ̱ɔ̱p kɛnɛ nɛ ciɛ dueer. Jɛ la ben raar cɛ bä raar ko tɛm ba bä live ni jɛ kä ji̱ kɛ ba bä jiɔni ji̱ nɛ wä than a kɛnɛ. Ɛ cɛ bi live mɔ kɛ tham cɛ ɛn tham la jiɔ lo̱o̱ ni wä ba show ba gä. La jiɔ mɔ kɛ tham mɛ wä ŋän tɛ ni ti kɔ dispute kɛ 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 wä mɛ la dɛ mɛ liɛŋ kɛ jɛ ji̱ ciënda. A jɛ la jiɔ yɛ mɔ kɛ tham ko tham mɛ cia kam ŋä kɔ dispute thɔŋ mi kɛ jɛ. Kua wä ruac thɔŋ mi kɛ jɛ tɛkɛ mi lɛrɛ. Ɛn thämɛ mɛ la ŋuni mɛ, ɛn thämɛ la ŋuni mɛ, mɛnɛ face duŋ gɔaa la kiɛt la ŋuni, mɛnɛ laf mɛ la ŋuni mɔ. Tɛkɛ mi di̱i̱t mi luäŋ a thɔŋ mi leny ɛ yio̱w ku di̱t kam ŋä. Leny ɛ yio̱w ku di̱t kam ŋä. Kɛ ɣöö bä ku te ruac bä ruac kɛ nuäärä bi jɔwdä bɛ wä rɛy nuäärä dha di̱t ɛlɔ̱ŋ. Gɔaa kɛ jɛ ɛn thämɛ mɛ. Ɛn ɣöö ba liŋ. Yɛn ɛ kual ala gar puɔ̱ny ni kun muɔ̱nyɛ ŋa kɛ tham. Ko yɛ ŋa̱c ɛ ɣöö tham liɛŋ kɛ jɛ. Cɛ na jiɔ dhol na la jiɔ na muɔ̱nyɛ kɛ tham dhol ni kɛ ya jiɔ dhol pan gak yɛ ɣä wun kɛ muɔ̱nyɛ ŋa kɛ tham. Ko tham lɛtdɛ. So dee jiɔni yɛn ɛnɛ muɔ̱nyɛ ŋa kɛ tham, finally muɔ̱nyɛ ŋa kɛ tham ci dee giɛ na kɛ yikɛ thuɔ. Bɛ wä kä nyi business kä ti la̱tɛ. Ni walɛ kɛ run kɛ muɔl mi wa bä ra wa wä jiö. Canɛ ben kä makamɛ banɛ makam banɛ bɛ la̱t. Banɛ bɛ ben banɛ kɔɔt banɛ tuɔ. Bi ji̱ ram mi nan tëë mi lowi dɔ̱ na city. Ma ta̱a̱ kɛ duer jiön ŋä den tɔ̱a̱ŋ cɛ nyɛn la di la ni makamɛ bat ŋä makamɛ la dee jɛ ŋa̱c jɛ ɛ kɔɔt. Ni la rimɛ. La ri ni justice kä ɣöö bä raamɛ bɛ free, bä raamɛ banɛ jɛ free kɔn wärä banɛ ŋa̱c ɣöö raamɛ is a innocent man. Mɛ te lɔɔrä kɛ is a innocent woman. Mɛ te lɔɔrä mɛ thilɛ mɛ jiɛ mɛ cɛ lɛr kä naath. Mɛ ŋa̱p kɛ ni jɛ ɛ juic ti kɔn ni kɔn go̱r kɛ mi̱el. Ni ti kɔn go̱r kɛ kuäär. Ni ti kɔn go̱r kɛ ba cam. Ni ti kɔn go̱r kɛ wä ba na kɔa. Ni ti kɔn cam kɛ rim nath. Ni ti kɔn go̱r kɛ riɛm nuɔrä bɛ te piny kɛ ba kuäär wulɛ jiɛ kɛn. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn in ti ŋa̱p kɛ naath ɛ kɛn walɛ mɛ. Ɛ kɛ nɛy ti kɔn in go̱r ba na ŋa̱p ɛ walɛ mɛ. Ɛ raan ci but ni tɛkɛ mi kua favor ɛ jɛ tɛkɛ mi go̱r mɛ ni rɔɔdu. Ba thuɔk. La thuɔk bi thuɔk bɛ ji̱ luny free. La thuɔk bi thuɔk bɛ ji̱ luny free. Ci nɛ guan a cop. Nin ti duɔth kɛ nɛ yi, nin ti duɔth, nin ti nɛ kɛ tim ŋuan, nin ti kɔn nɛ kɛ tim kɛ nin wä nɛ ithin. Nin ti kɔn ci nɛ kɛ tim rɛy tɛkɛ, ti ci nɛ kɛ la rɛy tɛkɛ. Kui̱ ni nin ti kɔn wä nɛ ithin kɛ nin ti kɔn nɛ kɛ tim ŋuan ti nɛ kɛ lɛt, kä ti kɔn kɛ nɛ kɛ lɛt. Ciɛ ŋän dɛŋ ŋuan ni ti kɔn ni cä lɛt kä ti kan lɛt. I'm proud kɛ ŋuɔt tëëkä ŋuan ni ti kɔn ni cä lɛt kä ti kɔn ni kan lɛt. Thilɛ mi bo̱o̱ nyɔk lät ni kui̱ mi gɛr ni ɛ mëë kɔn la ni wal kual nyɔk ni jɛ repeat. Raan ci mɛn rɔɔdɛ mɛ ɛ kuäär, ɛ kuäär yɛ kɔn jɛ, ɛ kuäär luŋ ma kuäär luɔ̱ŋ, ɛ kuäär ɛ wä nyuuri rɛy nath kä nhɔk ɛ ji̱n a kä nhɔk rɔɔdu kuäär ɛ ji̱n kä rɔɔdu kuäär ma ji̱n ciëndu kuäär ɛ ŋa? Kuäär ma ji̱n kä rɔɔdu. Kuäär ɛ ji̱n kä rɔɔdu. Kuäär jɛ wä ca wee a i̱ kuany na a i̱ kuany a i̱ kap ni anan cɛ kuäär gua̱a̱r rɔɔdɛ nan kuäär ɛ wä ji̱n kuäär kɛ rɔm ma ŋääth rɔɔdu. Ŋäth ti latdi, ŋäth ciandu, ci na dɛp, ci na kueth, ci nyin a cam, ci nyin a kual, ɛ ji̱n kuäär. Whether ji̱n ciek, whether ji̱n wur, ji̱n kuäär ciendu. Ɛn kuäär cien ta cieŋ ta gɔl ta gat ɛn kuäär. Ta mäth ta dämaar ta na ɛn kuäär. Ɛ kuäär ŋa̱t yɛn wa nyɔk go̱r for all my life. Cien a kɛ liw ŋän kui̱ rul ŋän ruac thi̱n. Mɛ dhɔl jiö ba mɛ lɛl ba lɛl kɛn. Nyɛrɛ jiö ba mɛ lɛl ba lɛl kɛn. Rɛ kuäär wa nyɔk go̱r. Ta dämaar guɔ̱r ta guɔ̱r kɛ bäkɛ jiö lɛl mɛ ba lɛl kɛn cienda. Ɛ kuäär mɛ ani wä nyɔk nyɔk go̱r. Kuäär bä nyɔk go̱r kuäär ni kɛ kä cien wɛ ŋä dhal cien dan kuäär. Ɛn cien tuaŋ nan wɛ ŋä dhal thi̱n ja̱ ɛ luäŋ ɛ ruec. Bä kuäär wä go̱r ni kɛ kuäär bä jiɛn ni kɛ. Tɛpɛ mɛ yɔr mɛ ka tuaŋ jiön lɛl jiɛn ba lɛl kɛ duɔp yɛn lat cäŋ ka duɔr ca duɔr go̱r ŋä tɛm ba cam ni ɛŋä ruacɛ kɛ wä gua̱n di̱t nɛn ba lɛl di. Ɛn kuäär ba ŋä wä thiec nɛn ba lɛl di bäkɛ jiö lɛl jiɛn nɛ tɛ kuäär mɛ leny kuäär ɔ. Ɛ kuäär teni wa nyɔk go̱r ɔ. Ɛ ɣän kuäär already. Mal Kuɔth bɛ tiɛ kɛɛl bɛ riŋ wa nani wa thok ɛ wä go̱rä kä thi̱n banɛ lɛ jiɛ. Ɛ run kɛnɛ muɔlä mi wa bɛ raar kɛ jɛ ɛn puɔ̱ny nɛ biography duŋ kä ɣöö ɛn duŋ ɛ kɔɔt kä ɣöö kɔn canɛ raan canɛ jɛ kum kä kɔn ɛn kumädɛ ni lɔɔrä ŋa̱p ni raan puɔ̱n raan jiath for no reason. Canɛ kac kac ɛ ɣöö kɛ ɣöö kɛn thi̱n ganun kɛn thi̱n ti kɔn ca muɔ̱n ni ca kiöth liɛŋä kɛ gɔaa ca kiöth jɛn ɛ jɛn däk rɛy nuɔɔrä. Ca kiöth kɛ jɛ liɛŋä kɛ accusation nä. Ca kiöth ni nɛ jɛn ɛ jɛn ɛn in pen a ko̱r ɛ jɛn. Ca kiöth ni nak kɛ na ka nuɔrɛ jɛn. Ca kiöth ni pen na miɛth rɛ nuɔrɛ jɛn. Ca kiöth ni pen na kuën jɛn. Ca kiöth ni pen mandap jɛn. Ca kiöth ni pen ɣöö bi na gɔw jɛn. Ca kiöth ɣöö bi na pen bi rɛ nuɔrɛ pen carɛ jɛn. Ca kiöth ram mi na ni pen na duel gɔrɛ jɛn. Ca kiöth ram mi na ni low wun ni ɛ bi na la politician ɛ jɛn. Ca kiöth ram mi na ni pen na yiow jɛn. Ca accuse ram pen na walɛ jɛn. Ca accuse a lot of accusation. Bakɛ bɛ kui̱n one by one. Accusation ti kɔn ca muini ja accuse ɛn al. And then from there bɛ judgment nɛ bɛ ku yuɔr piny ɣöö ramɛ ɛ innocent kɛ cɛ innocent. Bɛ ku lar yɛ ramɛ bɛ bi kumɛ ŋän bɛ jiɔ ramɛ innocent kɛ cɛ innocent. According to my view ti lat ɛ ŋän bäkɛ nɔŋ yɛ accusation ni diaal bi rɔ ku guiy rɛydiɛn bi rɔ ku moc. Mɛ ji̱n ɛ cɛ innocent kä biɛ lar ɛ ji̱n. Mɛ wi̱i̱ lar ramɛ cɛ innocent kui̱ judgment ɛ tëëkä du. Lakin ca bi moc kin te pa̱ny kɛ ɣöö ji̱n ɛ moc ɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Lakin bäkɛ bɛ kuën ji̱ ɛn ti kɔn ramɛ innocent. Ana wee leadership dɛ wala jɛ leadership wala kui̱ leadership, leadership yɛ kɛ leadership mɛ yɛ ku jiɛɛn jɛ ku nyuur nyuur ɛ ciaŋ wulɛl. Cɛ rɛ kɛ ji̱th mɛ yɛ ku li̱w yaŋ wulɛl kɛn juc mɛ ya ku na kɛn juc ca ku na ji̱th ya ku ŋam ji̱th yaŋ wulɛl kɛn juc. Cu Roman wiɛ kɛ päl. Cuɔkɛ päl ɛ Roman ɛ kɛ ya ji̱th ya ŋam kɛn. Cu Roman ŋur käpɛ kɛ. Cu Rom ŋur käpɛ kɛ. Cu Rom ŋur yɛn ɛ kɛ. Cu Rom ŋur yɛn ɛ kɛ. Kä cu Rom cuɛ ŋur nä kɛ ɛn ji̱ juc. Hal cɛ cuɔ̱ŋ ɛn juc. Cɛ cuɔ̱ŋ ɛn juc kɛ näk dee wä bɛ kɛ nä nɛy ti. Kärɛ cuɔ̱ŋ. Mëë ca dee ku yieen ɛn dämandan ca dee kueŋ luaa ci ko̱r cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Ci buɔ̱n ɛn a cuɔ̱ŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ te mäc diaal kam kɔn ɛŋa mi kɔn muc kɛ mäc. Ɛŋa mi kɔn muc no̱ŋ dey. Ɛŋa mi kɔn no̱ŋ kuän. Ɛŋa mi kɔn muc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Kä kɛ nɛy dee kɔ la bun ŋap ni jɛ. Canɛ wä ŋap. What happened? Bä ruac in this week. Kɛ be ready for it. Lɔ nhɔw jɛ kɛ lo̱w jɛ. Bä ruac bä kɛ kuɛn. Kä cɛ ɣöö ŋänɛ cɛ wä kɛ ŋu yɛ mar ŋu nhɔknɛ ŋu nɔw. Yɛn diaal yɛn gaat nuɔɔri yɛn diaal wäthɛ ti̱i̱r a wäthɛ ti̱i̱r a ji̱n gaat nuɔɔri a ji̱n gɔaayi. I don't have no favor. Cɛ gua̱a̱n a yɛ cop thilɛ mi di̱i̱t mi kɔɔkä kä na a go̱o̱r nɛ jɛ ba ka̱m ŋä mɛr nɛ rɔɔdun. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl.